Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnarusuppit? Icelandair. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Takuss aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit airgreenland.gl-imi nassaarisinnaavatit. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Inussivimmiit aallakaatitsinerput nangeqqilerparput maannakkullu ullumikkut unammisut kingulliit aajuku takusinnaavasi piareeqqasut Qaqortunik kiatikkut timersoqatigiiffik Nuumminngaanneersut aammalu Orsunnik maannakkut kiateqartut GSS unamminissaminnik piareerluinnarput aajukulu Nuup arsartussaa takusinnaavasi. Taakkua siornamut naleqqiullugit nutaartaqalaarput ataasiakkaanik, tassa ilaatigut målimiittoq Josef Chemnitz Frederiksen aammalu nummer 36, Angutimmarik Kreutzmann. Ilaliunikuuaat ukioq manna. GSS aajuku takusinnaavagut ukiuni arlalinngortuni tassa taakku unammeqatigiittarnikuupput imminnut nalunngilluarlutik inuusuttunik nutaanik ilalernikuullutik. Taama oqartariaqarpugut aamma ukioq manna GM-imi ilimagineqarnerpaapput pissartaanertik illersorneqarnissaa. Aamma pissanganarpoq unnuk manna Nuup qanoq unitsinniassaneraat, tassami nalunngilarput GSS arsarlualeraangamik unitsikkuminaatsorujussuusartut. Aajuku dommerit arnat takusinnaavagut aamma piareertut Qallunaat Nunaanninngaanneersoq Cecilie Ejby aammalu Stine Schack. Suu, una sæsonip ingerlanerani illoqarfimmi maani Nuup pissartanngorniuttarnerani juullip nalaani, juullip kinguninngua, ukiortaap kinguninngua, angutit naligiittorujussuanngoraluarput ilaatigut aamma Nuuk ajugaallattaarluni. Kisianni uani qaammat kingulleq unammigamik kingullermik måli arlallit. Suu, amerlasoorujussuaq GSS ajugaangaatsiarpoq. Suu. Kisianni aamma nikeqqeriaannaavoq uani takussuarput. Uani Nuuk eqqaasinnaavarput aamma arsarnermik aqutsisoorisartagaat unamminermi kingullermi assaminik napisoorluni Muusarannguaq Ostermann Søholm tassa unammeqataanngilaq ukioq manna GM-imi taakku bænkimi ikiuutaavoq kipsilerluni. Aappi, tassa malunnartarpoq aamma Muusarannguaq amigaatigisaraat isertitsiniarnermi aqutsilluartarami. Suu. Assut pikkoriffigisaramiuk. Kisianni massakkut aamma arsarama ippassaaniikkunni ajunngitsorujussuupput. Nuuk aallarteqqaartussatut makitsinermi aalajangerneqarsimavoq. Aallarteqqaartoraat Angutimmarik Kreutzmann, Joachim Christensen, Aqqalu Sandgreen, Carlo Lyberth, Malik Andersen, taavalu avanitseqeqqumi Noah John Davidsen. Taavalu GSS-imi aamma stærkeste opstillingimi aamma aallartipput. Ja. Tassa aallarteqqaartorisartakkat aallartitippaat. Isak Olsen målimiilluni. Kaa Inussiup nuan. Nive. Angutimmarik Kreutzmann isertitseriaraluarpoq, Isak Olsenimullu ajornartorsiutaanngitsumik. Nuka Pilu Heilmann, Marco Geisler. Ui. Inuk aamma Jose eqquunnarlugu. Jose Chemnitz Frederiksen målinik inissilluartaqigami aamma. Aqqalu Sandgreen taamaajuilluni titarneq tullaqqusaanngitsoq tummartoorsimavaa. Qaqutiguulaarpoq. Suu. Sukkasuumik assut malunnartumik tassa aallartipput ukua. Aamma imminnut nalunngitsorujussuugamik, iligiit imminnut aammalu kisianni unammisatik aamma nalunngilluinnarpaat suut sakkortuffigigaat. Suna sanngiiffigigaat. Suu. Taamaappoq. Tassa unamminermi kingullermi uani titarnermi Malik Frederiksen ilagivaat, tassa kilisaammiittalernikuugami Malik, inuusuttuunnguulluni GSS-imi arsaqataasarnikuuvoq. Marco Geisler ungasianiit inissilluaqalugu isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaq siulleq. Inuttaat uggorigaatsialaartorujussuuaa uaneqqissaaq GM nalaani imaat suliartoqqitussanngornini. Aamma nuannertorujussuugaluarpoq isiginnaarlugu, suli taama pitsaatigivoq. Tamarmik 6-0-imik aallartipput assersuillutik tassa tulanngallutik kisianni aamma sassasilaarlutik. Suu. Isak Olsen piareersimalluarpoq aamma målini. Marco Geisler. Siuarfiginngikkaanni Marco måli tamaat inissiffigisinnaagamiuk. Suu. Isak Olsen. Piareersimalluaqaaq. Suu, pingajussaa annaassereerpoq. Tammui. Iliuvoq, Nukannguaq Salomonsen, toorpallaarsimasoq. Nuuk aqutsisorilernikuusaa nummer 7. Suminngaanneertoruna, Joachim Christensen. Qallunaat Nunaanngaanniit. Taava. Kisianni ukiut marluk uninnganikuulluni. Aatsaat maanga pigami aallarteqqinikuulluni. Malik ippassaani unamminermini tassuuna isaatitsisaqattaarnikorujussuuvoq. Isaallu nalunngilluaramiuk piareersimaffigivaa sukkut isertitseriarnissaa ilimagereersimagunaramiuk. Aqqalu Sandgreen. Tamatumuuna iluatsillugu. Tassa taakku kontrat sakkuisariaqassavaat Nuup uani unamminermi angusarissaassagunik. Aamma ajugaaniassagut. Ja. Ja. Akikitsumik immaqa taama taasinnaavagut pissarsiarissagunik tassa kontraatussaapput. Ja. Imatut nukippassuarnik atuiffiusariaqanngitsut. Aamma aatsaannguaq tassa takoreeratsigu. Ui. Nuka. Isak. Nalunnginnamiit uku amerlanerit avataani isertitseriaruni sukkoortarnerat. Taamaammat inissilluartariaqarpaat isertitsiffigissagunikku Isak Olsen. Isak ukiualunni aamma uku iliginikuugamiit amerlanerit taamaammat nalunnginnamiit aamma landsholdini iligisarlugit. Suna isertitserfigeriassallugu iluarineruneraat. Taamaappoq. Atuallaqqittarami aamma. Aamma målmandittaaq pikkoriffigilertaramikku pikkorissut. GSS-ikkut qeqqani assersuisui portupput. Suu. Målini Iisaaq piareersimalluarpoq. Tassa silataaninngaanneersoq tigusaqattaarpaa Iisaap. Takulaariartigu susoqarnersoq. Dommeri nalilerpaa. Aa, aqqalu tunumoorami. Taava. Uninngaannarsimasuuguni. Aportillunilu. Taava, ja, angrebsfejlitut immaqa nalilersimassagaluarpoq. Suu. Pele Lynge. Arfineq-marlunut isertitseriarpoq. Ui! Aa, arsaaraluarpa. Juusi Pajuk. Aamma piareersimalluarpoq. Juusi aamma assut una sæson arsarluaqattaarpoq. Suu, malunnarpoq Danmarkimi assammik arsartartuusimanini iluaqutigilluarsimasorujussuugaa. Uanili Nuup arsartuini nummer, sorleruna anis nummer 7. Ja, ja, tigumminnippallaarami. Ja. Minutsit marlunnik anisinneqarallarpoq. Tamatumuuna Marco. Iluatsillugulumi. Isertitami. Ja. Isertitat tamarmik Marco Geisler assaaninngaanneerput. Ima, talianinngaanneerput. Ja. 3-1. Tassa angutini una takussaasaqattaarpoq, arsartunik tassa ataatsimik anisitaasoqarsimatillugu målmand anigallartittarlugu. Taava arsartut arfinillit, joo, isersimatittarlugit. Iserluarsimarpasippaat. Arnani taanna takussaarpianngilaq. Joo. Taava taamaattoqaraangat pingaaruteqartorujussuuvoq arsaq isertinnissaa. Soorlu uani. Aniartupallannissaq tassani pingaartorujussuuvoq. Ai. Tassa qangatagaangami. Suu. Pele Lynge. Inissilluaraluarpaa. Kisianni Josef Chemnitz Frederiksen presserluaramiuk. Aap. Avasinaartittoorlugu. Tassa Nuummiut immaqa oqarsinnaavoq aallartiarpallaartaramik presserillutik sivisunerulaarsinnaavoq, ila forsvarit suli. 100 procenteqqasut eqqissiti-, aallartittaramik. Ja. Arsuaq. Ai, Iisaaq målimi assut piareersimalluarpoq. Ja. Angutimmagu immaqa pingajussaanngitsut sisamassaat periarfissarujussuaq pissarsiarigaluarpaa. Nuka Ilu Hallmann. GSS sisamaraartippaa. Målmandimut tamakkua aamma asseruminaakkunartorujussuupput, isikkasioqqutilaarlugit arsaq tutsillugu tammisitsineq tassa ila ammoortaramik taava arsaq tamminnerani angumeriuminaattarluni. Suu. Takujuminaallunilu assersuisut saavaniittarami ila. Taamaappoq. Hallo. Itigajuittarami. Ja. Paariuminaatsorujussuugami Kaali. Finniusassuaq. Tassa Kaali aamma sukataarluartarpoq unammineq naallugu assersuisuni taavalu aamma isertitsiniarnani. GSS-imut 4-2. Minutsit qulingiluangajaat. Minutsit ingerlapallapput. Ui. Inuk Olsen. Ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq kisiannili asserluarneqarluni. Ja, aamma kisianni Inuk arriikkajaarami. Sukkatsilluarsimagaangami periarfissaq anginerusarpoq aamma sakkortunerusumik isertitseriartarpoq. Ja. Angutimmagu aamma periarfissarujussuarmik pissarseqqikkaluarpoq. Minutsit siulliit iluatsippallaanngilaat. Oqartariaqarpugut tassami chancenut 100 procentinut pinnaqattaarput. Iisaap qaangernissaa taanna Amigaataaginnarpoq. Isa inissilluaqattaarpasikkami aamma asserluartarlugit måli. Soorlu kiisami GM ammavittoq. Ja. Ualimut aamma K-33-kkut Nagdlunguarlu angutit nuannivikkaluarput assut naligiillutik. Ja. Arsaramik. Unammersuarput. Aamma GSS-itulli Nuup qeqqaniittui aamma akajakasiugamik qulaakkuminaallutillu. Ja. Sorluuna. Nummer 5. Nummer 5. Simon Høgsholt. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Assa. Akiuussuarput tamarmik. Suu. Marco, tamatumuuna iluatseqqissanerlugu. Ai, Jussi tamatumuuna utaqqilluinnarluni. Aappassaa straffe. Suu. Saam Jussi. Nuunna allanut aamma unammisartuni Isaarlu. Tassa målmandiusarput. Uani unamminermi immaqa imminnut aamma unammipput. Ila, ilumut. Nuuk periarfissarsioqqipput. Kaalu stregimiillaqqippaqa assut nikeriallaqqittarpoq, atuallaqqillunilu. Aappassaa isertitsivoq. Qanoq isumaqarpit? Isumaqataassanngikkaluarpunga. Ila. Aamma uanga. Archibald. Josip Bjergsen. Straffertussaassooq. Mianersoqqussummik Ipannguaq Salomonsen. Aamma asserlugu soorunami straffemik kinguneqarpoq. Taat. Ja. Thorkild Nielsen. Ja. Isak. Siivilluni aamma umma målmandimik tamarmik. GSS-ermiut isuaniittugissaartorujussuugamik massakkut qeqqani arput. Oppressersinnaagaluarpaa aamma isuaniittut. Ja. Ammartinniarsaralugu. Streg titarnerup killinganiittoq tunniaqattaartorujussuuvoq. Ja. GSS periarfissarsioqqipput. Tassa arsaq nammineq driblerlugu qummukaallugu isertikkuminaattoornerpaasarpoq ikiorneqarluni. Unammisut naligiissi- Nuummi Simon Høgsholt. Imappaluppaat tassa sukkasuumik ukua GSS immaqaluunniit aamma isertitsigaluartoq sukkasuumik atorluassallugit eqqartorsimarpasippaat. Nuka aqutsisut anigallarpoq, angajualu Miki Hallmann massakkut. Juusioqqaannassuup straffe. Juusipajuk. Pingajussaat straffe asserpaa. Tassa arsarluaqattaarnikuujussuugami Juusi ukioq manna. Aasaq Danmarkimi angerlarami. Qaffangaatsiarsimasoq malunnarami. Tassa. Pitsaaqqutigisaramiuk weekend tamaasa. Ja. Unammisaqattaartarpoq. Ja. Taamaattumik GSS-ikkut tamatumuuna kontrarlutik. Ata kingorna. Suu. Tamarmik immaqa 70 procent missaaniipput målmand. Immaqa 74. Ingerlareersut isertut arsat qulingiluaannaat. Angianneqartut unammisut naligiissilertullugit Aqqalusaat Nuummi aappassaani isertitsivoq. Nuanneq, Inussiup nuanneq. Nuummiikkussi. Ajarniaritsi. Ugguarnavianngilasi. Ugguarnavianngilasi. Stregimiittoq. Ja. Kiinaatigut anisitaasussaassooq. Minutsit marluk. Nukannguaq Salomonsen. Aana arfineq-marlunut takussavarput. Qiami angutimmarik. Tamatumuuna Nuuk siuart. Aanu Lyberth. Tassa isertitsivoq. Aqqalu Sørensen soorlu arsartinneqanngitsoq. Ja, sorpasippoq. Ja. Aqqalu. Allaqqanngilaq. Aqqalu Sørensenilu, René Abelsen Petersenilu. Apuutereeraluarput kisianni. Aana. Isertitseriarnissaq. Aamma vinkelia ajorpasilaarami. Ja. Kaalu. Taamaammat tunitikkaluarpoq Iisaarli piareersimalluarpoq. Nuuk John Davidsen. Talerpiata tungaani pissittuarami. Eqaakkami pissittarpillunilu. Aajuna takusinnaavarsi qanga. Isertippaa. Iisaaq utaqqeqqaaramiuk. Arlaannik. Murasapput. Nukannguaq Salomonsen, næste. Ja. Pele Lynge. Arthur Lennert. Marco. Ajunngivissimik. Ja. Tigisileqqillugit. Ja. Salloqi. Syv. Marluuttartussaagaluarpaat ataatsimik amerlanerunermi. Taamaammat. akikinaarpaat. Isa Periarfissaallu angattoq. Martinini atorluarlugu isertitami tallimassaa isertillugu massakkut nummer 17, Andreas Lorentzen, isersimavoq, assersuisunut. Aneerannguaq attavigitissimavoq, naanersoq, titarnerit killinganiittussanik, ateqarsimagami. Malik eqqaasattuut Frederiksen. Mike Kreutzmann. Paariuminaappasik. Suu. Sukkaq unammineq. Muaat John Davidsen. Sapput taaka. Dommeriulluni aamma. Tassa taamatut immikkoortuat aappaani qasujaannerit arlaatigut. Imaluunniit naligiinnaq ingerlaannarumaarpoq. Tassaanngippoq. Suu, arfineq-aappassaani isertitsivoq. Malik. Tassa Iisaap. Iisaap saamiata tungaatigut isertitseriartartoq Ui. Aamma immaqa Piili, taasarnerpaat taanna arpaffissaqarpiannginnami. Inissami piareersimalluarnani. Ilaanni taamaannalaartarami. Aamma taamaattumik Malik Andersen anisikkallarpaat. Itsoq isersimaannaraanni taamaaginnartaramali anilaarluni. Nerusaarami. Kisianni aamma massakkut isertut inga tuini Malik Rosing inuusuttuaraannguaq ajunngivittoq. Soorunalimi pissillarpassuit. Siorna Aqissiami takuarput aamma qanoq tiinersoq. Tumi ynglingit inuusuttut angujulliit arsarluaqattaarpoq Malik. Angutimmarik tamatumuuna Iisaap Ja. Aamma Iisaap aamma oqarsinnaavoq naqqasiut, ja, ataatigut tassuunaaqattaramikku. Annertunerussaagaluarpoq. Sanngiiffigilaarnerusarpai, ja, qulaatigut iserteriakkit. Noah John Davidsen minutsit marluk anisitaagallassaaq. Tunuaninngaanniit sukkamiuk. Ja. Anisitaassanngikkaluarpoq immaqa. Ja. Qujanartumik. Uu, immaqa kiveriarlugu. Qujanavissumik tamakkua aamma sukateriffigineqarnikuupput ajutoornermik, annernermik kinguneqarsinnaasaramik. Ni. Unammineq nuannivissoq ingerlanneqarpoq. Ja. Taava tassa Kaarlu ilikkarluarsimagunarami. Ja. Taakku ilaannikkut aamma utaqqisinnaallusi ilaa. Angineq utaqqinissaa ilaannikkut. pissanganarnerani naligiiffiunerani taava kingunerisaanik. Sissikkormiut. Imaattoq periarfissaq annerusumik. Ui. Chanceviunngitsoq. Annikikkami. Ja. Innamiu isertitseriarnermi. Suli aallartinngilaq aamma taama oqarsinnaavoq. Ullut ilaat aamma tassa taamaattarami ila. Ilaannikkut suna tamarmi iluatsittoq ila. Taamaappoq. Minut. Immikkoortoq siullermik amigaataapput. Sekundit 10. Aasiit takanna assiilluataavippoq. Arlallit. Straffillu pingasuusorakka. Ja. Tassa uani Juusip peqqutaaqataasorujorujussuuvoq Nuummi målimiittuat. Tuatungaanilumi aamma Isak Olsen. Ja, assut. Tasuunik. Taamaappoq. Procent. Miki. Straffe. Aamma qattulaarpaa dommeri. Sorleruna Kuutak. Ja. Yes, sukkanermik. Suu, pilukatsitsisarput. Ja. Assut straffertitsillattaalluni. Noah John atorluaramiuk. Tassa inissamininnguamik, putumininnguamik. Isertitsinngikkaangamik tassa straffiliortuaannangajattarpoq. Carlo Lyberth. Sisamas. Straffi marluk. 10-9 Nuummut. Tamatumuuna Karlup angajua, ja, Lars Ole Lyberth. Angajua minnerujumannginnaq. Qanormi aamma, naa. Ja. Tassa taakku aamma imminnut qanikkaangamik malunnalaartarput nukariittut. Ja. Imminnut uumisaarutilaartartut unammillutik. Tassani aamma Nuuk ataatsimik amerlanerit qikkaluarput assersuinerminni atorluarnaguli. Takuarput qanoq Miki uteriisillaqqitsigisoq. Malik. Qatanngutaajunnik Miki. Ja. Karlu aasiit. Kisianni Isak Olsenimit assersuineqarluni. Inissilluanngitsoorami. Ja. Kisianni aamma stregi nappaatigiuttaramikku isaasalerlugu nappaat tassa ajattarneqartinnatik. Ja. Isertikkuminaattara arsaq. Ajornanngippallaartarami. Ja. Tassa nalunngitsorujussuussuaq. Ja. Tamanna. Tupannartarami. Attorneqanngivilluni, ja. GSS periarfissarsioqqipput. Marco Geisler. Inuk Olsen. Soorpassaartoq Inuujup. Inissilluavikkaluarpaa Inuujup. Ui! Takunngitsoorami. Ja. Isuaniittoqanngitsoq. Ilini pulanikuusoq. Maliup. Arajutsigamiuk. Minutsit pingasuujunnaarput, tamarmik quleqaqqapput, GSS aammalu Nuuk. Qeqqani aqutsisua allanngoqqippoq, Inuujup Ostermann Søholm isertinneqarpoq. Inuujup anginerpaarsuunngikkaluarluni aqutsillarluttarpoq aamma. Lars Ole Lyberth arsalerillaqqillaqigami. Inissillualaaginnarpaa. Nuup arsaq tigugaluarlugu tunniukkamikku. Taamaalilluni 100 procentimik Lars Ole Lyberth chancemik tunineqarluni. Tunissutisillualaavippoq. Inussivi nippakkuni, nipaarukkuni pissanganaqimmat immaqa aamma imaat aqqaamasoortoqalaartarami. Ja. GSS målinik marlunnik siuarnissaminut periarfissaqarpoq. Minutsit marlungajaat immikkoortut siullermik amigaataasut takussavarput iluatsissinnaavat. Ai. Marco Geisler. Tassa uani assersuinerminni NUK, Nuukkut nummer 8, Nuatsiorni sassasilaarluni ajutoortitsilaaqattaarpoq. GSS-ikkormiunut akunnattoortitsilaaqattaarluni. Ilua qasunuup kingunerisaanik kukkullattaapput Nuummiut, taamaattumillu aamma oqarsinnaavugut, taamatut inisseqqappat ataatsimik kinguaqqallutik. Illuatungaani aamma GSS-ikkut kukkusarput. Suu. Aamma qasulaalernerup malunnarpoq soorlu immikkoortumi siullermi soorlu Angutimmarik Kreutzmann suli anigunanngilaq. Taamaattumik tupinnanngilaq una unamminermi immikkoortut siullermi taama sukkatigisut siumut utimullu arpaqattaarnikuullutik qasussaagut tupinnarpallaanngilaq. Tassa arsarfik tamaat atorlugu nikittaqattaarput. Assersuisut avissaartinniarsaralugit. Siornamut soorlu naleqqiullugu malunnarpoq. Nuummiut saassussisarnerat tassa pitsaanerusoq. Ulorianarnerujussuullutik. Taamaappoq. Angutimmaaraq malunnaataaqaaq. Ja. Kisianni aamma aappaatigut uggornarluni Muusaarannguaq paffiiarnikuunera. Ja. Immaqa aamma una allaanerulaassagaluarpoq. Arsarneq. Iluatsissanerpaat sekundit qulisinnilaarlugit amigaataapput. Kusanaraluaq. Inuujup takunnillaqqeqigami. Susoqartoruna assaq arsarneq sukkaq. Juusiaasit. Nuup mållinje. 100 procent chance aamma, ja. Sorliinuk quleraartut Nuuk. Nuuk, GSS aqqanileqarpoq, unammineq nuannerluinnartoq. Uippoq, immikkoortup aappaa minutsit 10 missaat qaangiuppata aallarteqqaarpat. Maanngaanniit Inussivimmiit aallakaatitsinerput nangeqqissaarput. Takuss' aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit agreenland.gl-imi nassaarisinnaavatit. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnarusuppit? Icelandair. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa.